Mr. Limited got the cover song. Yeah, my Tremza. Mr. Limited coming with the love song. Sikotama staratani tubale kupisa. Ranga vesa no divista na misipa. Apira lijamule konuka na pita. Davisa kwa baba feswa. Ambisa. Kanona wanungaru kutamba Coca-Cola. Domulora mrova ompa phone number. Lumambaza ringa msuku unoremera. Damurengera training gona chimera. Damufisa ndamisa wimpinga mkibera. Rotura majitando afare sakanlera. Bikina tuva. Second round achibuye ndamutebera. Yeah. Ndasamubona ndingalala ndisungola. Ndamumbura ndifaranga atateka. Nana eridofa ndoto nambatera. Ndibomwe domu data. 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 Nṋe ndi pfi Munengi wa Muvhuso, ndi bva Tshisaulu New States, ndi na 19 years old. Nṋe hezwi zwithu zwa modeling ndo zwi thoma zwino nga u ḓivha uri hu na competition ya Bomo Photographic. Zwino nda ndi khou nyaga uri ndi zwi ise phanḓa sa zwezwi zwine nda vha zwone zwino. Sa musi ndo dzhia number 2, mara nṋe muṋe nda ndi khou takalela 1, mara ndo kona heneyi 2. Ndi khou nyaga uri ndi ḓi wane ndi muḓivhalea na nṋe ndi nge shudufhadzo musida. Ndi nga zwi takalela nga maanḓa. Na vheo nine na khou mpfa, if hu na dzi competition nṋe ni nga nkwama, ndi nga kona u dzhenelela kha competition iṅwe na iṅwe ngauri ndi zwe nda ḓi vhudza nṋe muṋe. Ḓuvha ḽe nda itiwa hairstyle nga Evra, ndo swika hangei saluni yawe nda wana i yavhuḓi nga maanḓa. Nda vha ndi sathu ḓi wana ndi khou ya saluni yo no nga heiḽa. Nda swika nda dzula hanefhaḽa nda ṱanzwiwa, vho mpfara zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi tshi fhedza u ṱanzwiwa nda ya nda dzula fhasi hafhaḽa, a mmbudza uri kha ndi ambe tshitaela tshine nda khou ṱoḓa, na ene muṋe o ntsumbedza zwawe. Nda ṋanga zwine Evra e amba, nda wana hu zwone zwavhuḓi. Ndi hezwi zwe a nduka zwone, ndi zwone zwe nda takalela zwone. Na tshifhingani tshiḓaho ndi khou nyaga uri ndi ye haningei u lukiwa hone. Ndo dovha hafhu nda sponsoriwa nga vha Real Element nga zwikipa na dzikhephe. Ndo vhona zwi zwavhuḓi nga maanḓa lune ndi khou tama uri ndi itise na zwiṅwe zwithu kana ndi vhudze vhaṅwe vhathu uri vha ye vha itise haningei. Ro dovha hafhu ra fodiwa, ndo ambara zwezwi zwithu nda vhona zwi zwavhuḓi. Ri khou fodiwa hanefha ha Bomo Photographic. Kha hoyu ṅwaha na ṅwaha u ḓaho ndi khou nyaga u ḓi wana ndi tshi tou vha modeling ane a ḓivhaleaho, muḓivhalea sa Shudufhadzo Musida. Ndi khou nyaga u ḓi wana ndi khou ḓivhiwa kha maṅwe mashango nga modeling. Ndi a zwi funa nga maanḓa. Ndi wone muloro wanga we nda u lora uri ndi ḓi wane ndi khou ita modeling. Nda vha ndi sa ḓivhi zwori ndi nga zwi konisa hani, mara nda vhona competition ya Bomo Photographic, nda ita uri ndi ḓi wane ndi khou dzhenelela. Nda kona uri ndi wane thikhedzo kha vhewe vhe na kona u nlaikela na u shera zwithu zwanga uri ndi ḓi wane ndi number 2 kha Bomo Photographic. Arali hu na vhathu vhane vha khou ṱoḓana na nṋe, ndi shumisa Facebook ine ya vha Munengi wa Muvhuso kana Vusi Munengiwa. Ndi hone hune vha nga ngwana hone arali vha khou nyaga vhathu vhane vha vha khou nyaga u vha sponsora kana vha na dzi competition, vha nkwama nṋe ndi ḓo dzhenelela ngouri ndi na lutendo nazwo. Maipfi o fhedzisela ndi nga ri na vheiwe vhaṅwe ni nga zwi kona uri ni ḓi wane ni khou dzhenela dzi competition ni tshi wina. Zwi si gume hanefho na ya phanḓa na ḓiwana ni kule nga maanḓa. Ndo livhuwa. Nṋe ndi pfi Nese Roṋewa Rose, nga vhudzulo ndi wanala Ngovhela, ndi na 18 years. Nṋe ndi khou pfha ndo takala nga maanḓa, ndo dzhia number 1, zwa zwi muloro wanga. Ndo to zwi pfha na malofhani ndi tshi vhona poster uri hu khou ḓo vha nṋe one. U campaigner zwo vha zwi konḓaho nga maanḓa ngori hu na vhathu vho no sokou ri vhenga vha sa ḓivhi zwa uri vha khou ri vhengela mini. Havha na vhathu vhane vha tshi sendeliwa dzi link vha vhona ungari vha khou ṱoḓa u hekeliwa akhaunthu, zwino vha tshi bloka akhaunthu yanga i tshi ripotiwa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, ndi tshi balelwa u khomentha, ndi tshi balelwa u menshena vhathu. Zwo konḓa uri ndi dzhie one, mara ndo fhedzisela ndo i dzhia nga tshilidzi tsha Mudzimu. Ndo sapotiwa nga family ya hashu, vhangana vhanga, vhathu vhane nda amba navho kha Facebook, nda khou senda inbox kha Facebook, kha WhatsApp, ndi tshi shera na post, ndi tshi humbela vhathu uri vha like. Na musi ndo ṱangana na muthu badani, arali a ndumelisa nda tshi vhudzisa uri na Facebook na unlike. Zwino khou tevhela ndi zwinzhi ngori zwa zwino ndi khou amba ndo no dzhoina iṅwe na khayo ndi kha ḓivha number 1, mara hu khou fhedza u votiwa nga dzi 10 dza April, zwine zwa amba uri ndi kha ḓi ya kule, ndi kha ḓi vha muḓivhalea na musi na zwino ndo no vha muḓivhalea nga u ya nga ha nṋe muṋe. Zwiṅwe zwa zwithu zwe nda zwi wina ndi u fodiwa zwinepe zwa 50 Bomo Photographic Studio, nda wina na voucher yo ya salon ya Evra Sedziki Beauty Care, nda wina nayo ya spa u masajiwa, u ita manicure, pedicure na eyebrows ya Lux Medical Spa, nda wana na tshikipa na khephe zwino khou bva kha Real Element ye ya i sponsor ya Bomo Photographic Studio Face of 2021 campaign. Ango u dzhia number 1 ndo takala nga maanḓa ngori na vhathu vhe vha vha tsini vha khou motivator uri ndi engedze luvhilo, vha tshi khou dzula vha khou sendela, ndi tshi ri 500 vha tshi ri 5, zwino ndi khou tou ri ndi pfukele phanḓa. Zwino hei ndo takalesa nga maanḓa. Maipfi o fhedza kana maipfi kha lushaka, ndi khou livhuwa u votheliwa, isani phanḓa no yo mvothela uri ndi wine ndi dzhie number 1, ho vha vheiwe, zwino a hu dovhe hu vhe vheiwe, ni nyise phanḓa, ni nyise vhulegelegeni. Muṅwe na muṅwe arali a na muloro a nga u bveledza arali a tshi tenda khawo. Arali muthu a khou ṱoḓa u sponsora kana a khou ṱoḓa ndi tshi dzhoina competition kana ndi tshi advertiser brand yawe, a nga nṱoḓa kha Facebook, ndi pfhi Nesane Roṋewa Rose, nda vha na WhatsApp kha 066 430 7634. Limited got the cover song, yeah, my dreams are Mr. Limited coming with the love song.